Konkurs pieśni patriotycznej i regionalnej, tak przedszkolaki z lubińskiej siódemki uczcili Narodowe Święto w Lubinie. Dzieci ubrane w biało-czerwone stroje śpiewały dla Polski z okazji setnych urodzin odzyskania niepodległości. Celem konkursu było wspieranie wychowania patriotycznego wśród najmłodszych. W tym roku jest wyjątkowy rok, bo to jest setna rocznica odzyskania niepodległości. W tym roku postaraliśmy się wzbogacić nasze działania, między innymi o konkurs piosenki patriotycznej. Dzień Niepodległości. Co to oznacza? Że świętujemy Święto Polski za to, że Niemcy nam odebrali Polskę. Dzień Niepodległości. Żołnierze walczyli o naszą Polskę. I to znaczy, że Polskę, że wszyscy chronią, żeby Polska była niepodległa. Występ przedszkolaków, ich przygotowanie, zaangażowanie, postawa patriotyczna i artystyczny talent nagrodzone zostało gromkimi brawami. Niepodległość czy patriotyzm to trudne słowa, a jednocześnie ważna sprawa dla każdego Polaka, mówią same przedszkolaki. Patriota dla mnie jest kimś, kto kupuje różne rzeczy polskie i kocha Polskę. To jest ktoś taki, kto śpiewa. Co śpiewa? Na przykład Popatrz na niebo błękitne, coś o Polsce. Ten, który lubi Polskę. Że to jest taki człowiek, który nie zaśmieca Polski i jest bardzo dobry. Dobry człowiek, który szanuje Polskę. W ramach świętowania w Przedszkolu Miejskim nr 7 w Lubinie w konkursie pieśni patriotycznej brało udział 8 grup. Oprócz tego przedszkole ozdobiono biało-czerwonymi barwami. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemądrzeła, szablą od bierzemy.